Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beggúlunor entezar furai giyé goi. Beggúlune beca beci ador daháiyo, beca beci entezar goijjó. Toi añárar entezar óite, añárar ador óite beggúlunor ekkán dam asé. Ziyán ekkán dam asé, dammán foóñiccé goi onorar. Toi ehón agottú añárar zibá uggúa Royal Commando, híbar asól nam óilde Harun Rashid bái, híbar video agottú sai felo. Ehón añárar areggúa bái, zibár nam niki Ibrahim, social mediar mazé Ibrahim Roni. Te héndilla beca beci bái ende video foóñsabolla saádde asé. Onoráre beci cúkuriya, foila cúruttu cúkuriya didde onoráre, yían óilde onorá communityr ador loiyóre ze hodún bái endoré yó, onorá cóñço cóñço bái endoré cíkodde asé, nize baze mehénnot gorí cíkodde asé. Hámaka ekkán dilor mazé moksód loiyóre, ei kéla iínoré cíkiyóre, nizor communitylla kessú na kessú ekkán goijjúm buli hoiyóre, báfiyóre cíkodde, mehénnot goródde, oinno bái endoré cíkodde, yíanolla buliyóre dilor bútottu táiyore cúkuriya onoráre. Toi muúmikká héndilla oinno competitionoré keéngoríyoré diya zaibo hoódde, beggúlunóre milaiyóre, héndilla kessú onoráttu mocuwara tákile lekí di aiccó. Yián beca beci zorurot, kiyólla hoilé ehón boóut bái ende dito sár, lowaré stop di, loiyum de ekzon, beci bái ende mehénnot goríbo, yíanolla buliyóre. Toi zibá Ibrahim bái asé, híbar añárar ekkán message lekká accíl, ar video mazé hoó accíl, video wa personal messenger ottu dibolla. Toi onorár video wa oinno mikká social media mazé agottú no tulibolla. Kiyólla hoilé, híba uggúa zibbat, zibbat híbar mazé basi loibolla ekkán cómoi lage, competition hoóde beggúa competition, tóile híbar mazé onorá video nizottú tulí di felon mani, yián guccá bezar no óiyo, nizor naingoré nize elan gorí der fani zargói, onorá video tulí felaiyó de yíanolla buliyóre ekkán torika mana no za. Toi étalla buliyóre, onor video añára saiyí, onoré añára next time areggúa competition dim de, ede hámaka cámil rakíbolla kucíc goijjóm. Ar endilla kéladular competition iín beggúlun dóro 20 zon otóba 15 zon kélar karate mastor ókkol, onorár dhoilla youth ókkol loiyóre, uggúa milaiyóre competition keéngorí diya zaibo hoódde, héndilla idea re onorá lekí aiccó, cúdu onorá buli no, oinno oinno bái ende beggúlune lekí aiccó. Toi onorár dháke héndilla karater mastor ókkol asó de óite gile ítarar ekkán foto ók otóba ekkán kessú nam, fónor nombor héndilla añárar comment or mazé di aiccó, hítarar ID re mention gorí aiccó. Añára uggúa cúndor gorí uggúa team banaiyóre muúmikká zaiyóre uggúa competition dibolla kucíc goijjúm beggúlunóre. Toi héntu bála karater mastor ókkolor uggúa ók duwá ók loi zaiyóre hétarar competition ore basiyóre héntu uggúa ek lombor manúic basiyóre loibolla kucíc goijjúm. Toi ehón añárar dui zonor bútore beca beci bái ende diyé de hítarar hotá, añárar zeto time out ói giyé goi, hétarar hotá no, ze dui zonor video añára faiyí, hé dui zonor bútore añárar boóut zon ocánti óibo, naingor doicún hoódde híyan ekkán kualar hotá. Toi onoráttu guccá óibar, bezar óibar honó giya nái. Añárar uggúa añára yó de kéla, bála kéla zane de héndilla maincór lói contact goríyoré, añára video dunúa diyí de héçe bútore añára zibá niki Royal Commando Harun Rashid bái asé, híbare nain gorí diyé. Híbar hañsé añárar RM Aziz team ottún 5000 gua thiañ, Bangla thiañ gift gorá zar. Toi Onoráttu zudi thiañ faiyé né no fai, yiánor babote update lage de tákile onora comment or mazé lekí di aiccó, añára comment box or mazé hébar voice record ók ar hébar héndilla screenshot ók, añára thiañ di di híyan, faiyé di híyanor evidence document diyai faribán. Toi ehónor afazotor mazé añárar competition or mazé Royal Commando Harun Rashid bái nai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.